Күүстээх санаанан күүстээх хардыыларга ааптар мелодист Валерий Слепцов олоҕун аргыһынаан республика нэһилиэктэрин кэрийэн чөл олоҕу тарҕаталлар, ыччаты үтүөҕэ угуйаллар уонна кутталтан, ыарахантан чаҕайбакка үөрэтэллэр. Бу ыал ылыммыт хамсааһына олоххо девиһэ үгүс киһиэхэ үтүө холобур буолар аналлаах. Бэрдьигэстээххэ сырыы туһунан Горнайдааҕы устар бөлөхпүт сырдатар. Валерий Валерьянович 1996 сылаахха оһолго түбэһэн билигин кини инбэлиит. Ол да буоллар, күүстээх санаалаах буолан республика араас улуустарынан, нэһилиэктэринэн сылдьан чөл олоҕу пропагандалааһынынан дьарыктанар. Ону тэҥэ бэйэтэ суруйбут хоһооннорун, ырыаларын ыллаан дьон биһирэбилин ылар. Үрүһүйбэттэн тахаһыл буолла. Коляска аларбытым. Дьонум оҕолорум аттыбар баар буолан туруохпуттан ыла наар күүспүнэн матасыыкыл ыытан, массыына ыытан тиэммин хаас дысы тракторынан Истэрэммин балаакка куска сытар этим. Бу хуон быһылааныгар түбэһэн баран кинигэ суруйарынан дьарыгырбытым икки кинигэ ааптарабын. Биир ырыа хомуурунньуга. Ол кинигэбэр буоллаҕына бу арыгы, табаах, наркотик куһаҕан туһунан хоһооннордоохпун. Устудьуоннары, эдэр ыччаттары хайаан да көрсөбүт. Ону таһынан таарыйа бу кырдьаҕастары көрсөбүт, инбэлииттэри көрсөбүт. Эһи санаа күүһүнэн олоруҥ олоххо олох куһаҕаныгар санаатын түһэрмэҥ диэн. Кини күүстээх үлэтин өйөөччүтэ, көмөлөһөөччүтэ кэргэнэ буолар. Иккиэйэҕин бэйэлэрэ тимир көлөлөрүнэн 10 улууһу 100 нэһилиэги кэрийбиттэр, элбэх үлэ ыытан дьон махталын ылаллар. Манан кинилэр былааннара бүппэт, өссө элбэх сири-дойдуну кэрийэн эдэр ыччаты олохтоохтору чөл олоххо тардар баҕа санаалаахтар. Күнэ Спиридонова, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай.